Génesis capítulo 13. Abraham halot ojei ojuehewi. Abraham ose Egipto wineget gutuo hembireko haupaite mba'e guereko reheve halot oho avei hendive. Abraham hetaiterei hymba iplata ha oro. Haujevy hapykuére rupi Negued guive Betel gutuo hóga mymba pirekueguigua oĩhaguépe Betel ha aipa'ũme pekuave mbyrenda ojapova'ekue ypýpe. Ha upépe Abraham ohenói ñanderueterera. Halot oiko Abraham ndive ha ha'e ijovecha ha ivaka heta avei ha oiko hóga mymba pirekueguiguápe. Ha pyvy ndohupytýi oiko hag̃ua hikuái oñondive. Mokõivéva hymba hetaitereigui ndaikatuvéima oiko oñondive peteĩ hendápe. Upévare Abraham rymba rerekua oñorẽro Lot rymba rerekuakuéra ndive. Ha umi Canaãgua ha umi Ferezgua oiko gueterei pe tetã pévape. Upémaramo Abraham he'i Lotpe: Aníte jeiko vai oñondive ha upéicha avei che rymba rerekua ne rymba rerekua ndive. Ñandéningo oñopehengue yvy tuichakue oĩmba ne renondépe che ajerure ndéve ejei chehegui tereho asu gotyo che aha hag̃ua akatúa gotyo térã ha nde rehóramo akatúa gotyo che aháta asu gotyo. Ha umi kuimba'e Sodomagua iñañaiterei ha hekovai ñanderuete renondépe. Ha ñanderuete he'i Abrahampe Lot oho riréma ijypýgui. Ejesaupi ha'ema'ẽ ko'ág̃a reimeha guive yvate norte gotyo ha yvy sur gotyo, kuarahy resẽ gotyo ha kuarahy reike gotyo. Ko'ã yvy rehecháva guive ame'ẽta ndéve ha neñemoñarenguérape opaite árape g̃uarã. Ha ambohetáta neñemoñarenguéra yvyku'ícha ha oĩramo oipapakuaávape yvyku'i ko yvy apére. Péva oipapakuaáta avei neñemoñarenguérape. Epu'ã ha tereho ko yvy pukukue ha ipekue javeve ndéve ame'ẽmbáta. Upéramo Abraham ovajevy ha omopu'ã hóga mymba pirekueguigua oiko hag̃ua Mamre yvyrã Sinatýpe opytáva Hebrón yvýpe. Upépe omopu'ã avei ikuave embyrenda ñanderuetépe g̃uarã.